Kaybeden kazanana tutsak olur. Bilesi. Ona göre davranasın kılıcına ak kız. Ben tutsak olmam. Sen de davranasın kılıcın baba. Esir alacağım seni. Hiç. Koskocaman. Davan başı. Esir mi olurmuş? He? Asıl hiç koskocaman ak kız. Koskocaman. Tamam. Azıcık koskocaman ak kız da esir olmaz. Ak kız, can kız. Hadi bakalım o zaman. Koskocaman ak kız. Kim esir olacak? Görelim bakalım. Tutacaksın. Tutacaksın. Evren Alp'i bir sen yenersin ak kız. Bundan böyle başımız sensin. Daha benlerin başı ak kız. O tahta kılıçlardan birini bana ver de ben de yeneyim babanı. Babam yaptı kılıçlarımı. Vermem. Benim kızım istemedikçe kimse ondan kılıcını alamaz. Alamaz. Benim kızım esir de olmaz. Olmaz. Gökler gelir! Çocuklar, kadınlar saklanın. Hadi çocuklar, hadi kalk. Kadınlar saklanın Gökler. Ak kız. Git. Sırma, Yaman, örtüyü alın. Sana kızını getirdim. Toygaran! Kızım, Tutsam. Kardeşim. Tutsam. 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 Kardeşim.
Kızımın canını alan Ulu Kağan bile olsa bu obadan sağ çıkartmam. Kızını benle çeşitlik yapsın diye evlendiren hanın obasının başına yıkarım. Yık da görelim. Boyun başsız kalmasın. Çolpan Mike. Dağ alpları, davanlar, dağ kadınları, çocukları. Hanınız ve tılsım bikeniz devletime ihanet etmiştir. Ben de cezalarını verdim. Sen bu ihanetin içinde miydin bilmem. Çolpan Bike. Kanıtım yoktur. Bu yüzden canını bağışlarım. Ama sana ve boyuna yarlığım sürgündür. Gün batmadan sınırlarından göçmüş olun. Alfagon, biz yurdumuzu terk etmeyiz.